Ang payu sok pajak Smile Memorial TV haba nok ni chiming ang tini suksima kami kherphangni no payu sok pajak topana ang tini kherphang bai malalia kherphang jigbai tini kisa kok salaisinai ang kherphang jigno belaino Smile Memorial haba nok ni sei ang belaino lamsogo tini to kherphang krikhat pono he kherphang jigbai phano malaiwi ang bono kisa kok singsinai phainai buskangni buisuni salo Nini noklawo chini baba goria bachanai ojorao bachamani no nung lukurokno bahake kok charani musuk ang khar lukuno kok charo musuk manni lukurokno baba goria no pasawo tisawo jangno ya phairo jakha haini bangwo hakene kherphang jeng hongdak jawo baba no jang palayo ni loko hamani bai loko romani bai hajagoi jang ya chagna lai jakha baba no salo baitha tai to ko puja khailai jakha rengya sia phan oron an kom thaka seng ha tei kaisa kherphang jigno ma singsinai taklai ni bisio thangnai Songotrawo chini baba goria te athrablawo baba goria tongpro butabu phayong chini baba goria butabu phayong malaikha taklai haino o noklawo no malai phainai belaini chini khatung jangnai belaini nini bago kaham de hosinai 12 বছর পর simo tahai malai mani wo nini noklawo tini buskang bosoro Baba goria betabu phayong malai ne o jorawo betabu phayong malai mani jagao lukurokno phaibai o betabu phayong malai phaidi malai phaimani wo nai phaidi hwnoi lukurokno nung bahai kok charani musuk goria taklai bosoro malai phaijanai bono ang kobok jawo sini ha oda sarokno joto lukurokno ha hoda brogrokno joto nalai bajani baba no kobok jak Belaini hambai hingke kherphang jigni bumung to ang saimanlia to phano boni bo saksak ni boni porichoy langsthung ang baini ni porichoy na kisa sair tini ni sinemang ni bumung ta ani bumung kha shrom kanya Belai ken hambai joyakari nai toni Smile Memorial TV no aroni kherphang jigke kachar kha buskang bosoro baba goria butabu phayong borok malai nai o jorawo jot to jomate ha hodanik nai borok no phaiwi uro butabu phayong koni kaisa kheba chamani nai phaibani bangui jottono no oroni suksima kamini kherphang jottoni thani o kok charkha joyakari nai toni Smile Memorial TV no Baba ni mohi
Baba Gloria. Baba Gloria no pujidi
Baba Gloria.